Kronik öksürük erişkinlerde biraz daha uzun olmakla beraber çocuklarda 4 haftanın üzerinde süren öksürüklere kronik öksürük diyoruz. 4 haftadan kısa sürdüyse de akut öksürük. Sıklıkla akut öksürük ve kronik öksürüğü aileler karıştırabilir. Bazen arka arkaya gelen enfeksiyonlar sanki hiç öksürük kesilmemiş gibi devam edebilir. Aileler bunu kronik öksürük olarak adlandırabilir. Eğer bir aralık varsa 3-5 günlük bir haftalık öksürmeme süreci biz onu kronik öksürük olarak kabul etmiyoruz. Bu ayrım önemli çünkü akut öksürüklerin en sık sebebi enfeksiyonlar olmakla beraber kronik öksürükte en sık sebep astım, kronik persistan bronşit, yabancı isim ve diğer ciddi sebeplerdir.